John. Hari ini kita ngorek lagi. Hari ini bertiga aja. Oh berdua nih, 1, 2 nggak ada. Oh ada. Bertiga di arah Ciaseupan di Cikalong. Lapaknya. Oh Cibada. Udah masih Cikalong. Oh Cikalong. Nah. Ini emang agak tinggi tapi di bawahnya ada sip. Stay tune terus. Kecil guys. Aduh habis talinya bos. Gimana nih bos? Wah lepas bos. Nah, mana bos? Alah kecil bos. Lumayan. Dah ya. Nah, narik lagi bos. Ini kecil kayaknya kemarin nih. Oh kena. Oh. Mana lah, ini yang dari kemarin gak kena ini. Oke, sip. Terus terusnya nariknya sadis guys, sampai habis nih.
Lumayan. Masuk lepas nih. Dapet guys. Lumayan lah ya. Sadis metodenya ya guys. Langsung ditarik semua. Mantap lah. Oke. Sip, sudah siap. Kita coba lagi, bismillahirrahmanirrahim. Oh, mau lagi John, kayaknya John. Kayaknya naik dikit-dikit sih. Oh, naik lagi airnya. Biar dia naik aja deh ya. Talinya pendek ini. Oh, mantap. Des. Akhirnya tuh dapat. Aduh, mungil ternyata. Tak kira besar guys. Tapi alhamdulillah. Ini ya, coba coba narik. Masih narik dulu. Ya, kecil guys, lumayan lah ya. Duh. Lumayan lah. Oh, strip lagi. Ya. Narik guys, tapi pelan banget guys. Pelan banget nih. Keluarin lagi. Tarik aja kali ya. Kayaknya nih. Ada perlawanan. Oh, duduk. Oh, lumayan tapi lah. Ini ya. Terus tadi dapat guys. Lumayan guys. Lumayan guys, gede guys.
Gas. Oh, alah, lumayan lah. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. See you next video. Salam satu hobi.